Oh yes, reka nongere mbasuhuze, reka nongere mbahe ikaze mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana kuri uyu muyoboro mugari wa Rwanda Daily News TV. Birumvikana neza cyane twigarukiye ku kibuga cy'imirwano ahangaha ku butaka bw'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Wabukomeje kugenda wibaza byinshi ku bintu bikomeje kugenda bihuza M23 ndetse n'abarwanyi barwana ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC. Ibi ngibi rero nibyo nje kugenda nkuvira imuzini muzingo ku buryo bukomeye cyane. Ku ikubitiro ndakubwira ibyo M23 ikomeje kugenda ikora ahangaha ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. M23 nyamara ngo ubutasi bwayo bwahabuye amahanga. Ndaza kukubwira uburyo abasirikare ba South Africa bagerageje guhungabanya ubwirinzi bw'ikirere cy'u Rwanda, ariko bikaza kugenda birangira igisirikare cya M23 kibiburijemo ku buryo bukomeye cyane. Noneho rero mwokagira Imana mwe turava ahangaha twigerere ahantu hitwa Uvira, mbabwire uko Uvira bimeze, mbabwire uko igisirikare cya M23 gikomeje kugenda kirwana umukutano ngo kirebe ko cyakwinjira ahangaha Uvira. Ntabwo ari ahangaha Uvira gusa ndibuze kugenda mbabwira, ahubwo turerekeza n'ahantu hitwa Ibukavu, mbabwire ko Ibukavu abantu bagizweho ingaruka na biriya bisasu byatewe n'igisirikare cya FARDC ubu ngubu bari kugenda bitabwaho ku buryo bukomeye cyane n'iki gisirikare cya M23. Noneho rero ni munyemerere aya makuru menshi nandi ntababwiye tuze tuyagarukaho ku buryo burambuye, ariko mbanze ngusabe gukora subscribe, commenting ndetse yewe unaliking kugira ngo amakuru yacu rwose akomeze kugenda akugeraho gatanu kuri gatanu. Reka duhere amakuru yacu ahangaha ku gisirikare cya M23 gikomeje guhagarika ibikorwa bibi bishaka gukorwa n'igisirikare cya FARDC ndetse na leta ya Kinshasa gifatanije na South Africa. Birumvikana neza cyane, ni inkuru mwagiye mwumva ku bitangazamakuru, ni inkuru mwagiye mwumva ku maradiyo, ubwo igisirikare cya South Africa cyoherezaga abahaka bacyo, ndetse aba basirikare aba bahaka bakaba baranyuze ku butaka bwa Tanzania, ndetse yewe ngo ubutaka bwa Tanzania bukaba bwabahereza pasiporo. Ubwo rero niko kuza ahangaha ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo baze gukuraho ubwirinzi bw'ikirere cy'u Rwanda. Birumvikana neza ko ari ukugira ngo iki gisirikare cya FARDC ndetse gifatanije na South Africa bibone uko byarasa iki kirere cy'u Rwanda. Mu butasi karahabutaka, mu butasi kirimbuzi rwose bwa M23, aba basirikare ba South Africa bisanze mu maboko ya M23, ndetse yewe nta naho bafite ho kuba bacikira, nta naho bafite ho kuba bareba. Mu icyo igisirikare cya M23 rero cyakoze cyahise kibambura ibikoresho byose. Ababonye amashusho mwarabibonye, bamburwa amatelefone, ibintu byose nyine bari bitwaje byagombaga kubafasha kuba bakuraho ububwirinzi bw'ikirere cy'u Rwanda, babyambuwe na M23. Wakwibaza ngo rero ubu M23 iratangaza iki ahangaha ku butaka bw'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bijyanye no kuba yamaze guhagarika uyu mugambi mubisha wa South Africa. Wakwibaza nanone uti ese igihugu cy'u Rwanda kiri gutangaza iki kuba Tanzania yarahereje inzira aba bantu kandi ibizi neza ko bari kuza guhungabanya umutekano w'u Rwanda? Reka mpere kuri M23 yo iravuga ko ari ibikorwa yagombaga gukora mu gihe ibonye hari abantu bari gusagarira abandi. Ntabwo rero hari ikintu ikomeje kugenda bitangazaho kinini cyane. Noneho rero ku ruhande rw'u Rwanda urwo rukomeje kugenda ruvuga ko kuba igihugu cya Tanzania cyarahereje inzira aba bahaka South Africa, ngo nayo birumvikana neza ko iyi Tanzania yaba iri mu mugambi mubisha igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, igihugu cya South Africa ndetse yewe n'igihugu cy'u Burundi bafite wo kuba bahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Aya makuru reka nyaveho, ahubwo twigire ahantu hitwa Uvira hakomeje kugenda havuga amasasu ku buryo bukomeye cyane. Ahangaha Uvira ibintu bikomeje kugenda bicika, ahangaha Uvira abasirikare bakomeje kugenda bahagwa ku buryo bukomeye cyane. Nakubwira ni ahangaha Uvira kugezana n'aka kanya, usibye kuba hakomeje kugenda hapfa abaturage benshi, usibye kuba hakomeje kugenda hapfa abasirikare benshi bo ku ruhande rw'igisirikare cya M23 ndetse n'abasirikare bo ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC, nta kintu n'iki
na kimwe M23 irabasha kuba yakwigarurira ahangaha Uvira, ariko kandi ni mu gihe abarwanyi b'abarundi bakomeje kugenda batangaza ko batazarekurira iyi Uvira inyeshyamba z'umutwe M23, ariko kandi nanone ni mu gihe M23 ivuga ko mu gihe itarafata iyi Uvira nta kintu kigomba gukorwa na kimwe, ibanza gushaka uburyo yafata iyi Uvira hanyuma ibindi bikagenda bikurikiraho ku buryo bukomeye cyane. Ubwo kandi amakuru yacu twayakomereje i Bukavu ku buryo bwihuse cyane. I Bukavu mubwire ni abantu bagizweho ingaruka na biriya bisasu byakomeje kugenda bitungwa agatoki ko ari FRDC yaba yabiteye mu baturage mu nama yari irimo ihuza inyeshyamba z'umutwe M23 ndetse n'abaturage. Ubu ngubu biravugwa neza ko rwose abaturage bakomeje kugenda bitabwaho ku buryo bukomeye cyane, ko kandi bakomeje no kugenda bashimira abayobozi b'izi nyeshyamba z'umutwe wa M23 bakomeje kugenda babagaragariza ko babitayeho ku buryo bukomeye cyane. Nahangaha nsoreje amakuru nari naguteguriye kuri uyu munsi, gusa tuze kubana mu makuru akurikira. Reka nkubwire ngo kora subscribe